kadimulai barabat bagula Onak sanang dalam hati lesayuak di dalam kira-kira gaba-gaba batang air ditimbu anak orang berapa alam. Oh barabab ambon dok pandai kok salah jo janggamu oh diminta o kanorami kasadonyo o kabale garundang kadibaco nang kito sabui inang pandonyo kini cetu bana le mola kini apo bana kaba kadibaco apo bana curito kadisabui ada alu tasabui orang bana musipil lo dari situ 50 cuitu bana le molaki ni aduh lah orang bana mula sipil ko kan yo kamandua syukuran cendo di rumahnya kalau mandua kadisabui adek nikmat nan turun dari nang kuaso cuitu bana mulaki ni kok kambing lai barana kok jagung lai mau pi kok sawah lai barai satu ka mendoa ka di rumah kalau mendoa kana monyo tentulah sebui orang di dapur lah sebui lah orang membuat kalio. Waduh nama ngeliang lado, do nama racik bawang, ada puluh nama cancang le bawang putih, ada puluh nama ngarek bawang sari, itu bang. Allah bagian malah nakkan woi. Allah sebui orang di dapur adona memasak adonan menggoreng adona marandang adona mabui bilo katunyo mendoa masu itu yola sasanjo sanjo hari sesudah sumbayang asar ketuana mulakini kalau kamu mendoa syukuran ka di rumah ya nan sipil ko maundang orang diundang orang sabalik diundang orang bakuliliang. Oh dia tahu le kepala kampung, dia tahu le kepala rakyat, cetu bana le molaki ini, dia tahu juga nenek mama, alim ulama, jadi pak. Oh andai mai. Dia tahu pulo kawan-kawan dan sayang samo gadang samo bermain kok samo galak manangis samo manangis. Siapa mana orang yang diundang ado pulo ibet tukang rogen. Oh ado pulo sirio 100 nasi godok. Asarato nan diundang si dio lai pulo ne bagian
Oh kalau si Dio kadang bilang anak ko ketek gadang selero cituana lima laki ni di mau orang kamando ayo tibo di mau orang barami-rami nyo datang kok tibo diale orang nyo demakan do lucu itu wana dena yo si Dio oh Dio olah diundang le orang kampung bakuliliang sama itu termasuk pujuan ini mama kita nama no uwi basarato jo kawan-kawan beliau yang kudatu satu lah datang seorang-seorang condohnya di jalan dek nan sipil ko olah rato le orang sabali bila katunya kamando asa sudah serbana tolong datang weko oh mabagi yanei oh godok jadi yo tanakan jale-jale mau tarangkan lurui-lurui mendoa selamat oh kita di rumah barulah selesai orang sabalik dia tahu candonyo masuk itu lah basu lah berjalan pulau candonyo sipil yo ke rumah di tengah jalan ke basarobok pulau nanjo ayam basarobok sipil ko nanjo ayam bakato lah sipil baki ayam kalian yang nak rendang dah makan kalian banyak itu warna kecik sipil menjawik lah yang bagulambe basarato jo anak-anaknya paruik lapan ndak tawado apalah katua ayam ya bagulambe pabia lawak ndak kane undang kami mangaki le kabar sakiu tuang bagian makan ya anak main oh manangi ayam mencaliak sipil lalu tapi nan mangaki tarui yu mayamai lah sampai ke di rumah yalah asar cendonyo hari yalah tibo si Dio godok serio wi serato jong kudatuk jong kawan kasadonyo orang kampung diwonai lah duduk le orang sabalik dia te rumah sama itu kamaengong-engong sipil ke dapur orang dapur lah masak nasi alun acu itu wana masuk itu mah bagi babi siak ka babi siak orang bakuliliang bah mipil masak nasi alun itu wana le malakin kabakatu la sipila bagulambe ansu sajo la goreng nandi muko kodolu cuitu wana le molakini le kaya bagoreng tahu bagoreng bakwan lelai pulo sarato jo goreng tongkang le kacukui de rumah tu sadang ka duduk juga sambil menunggu nasi masak ya ka mati lampu mah acuy tuana lima laki ni oh mati lampu sama itu malun kate rumah walaupun sanjo cendonyo hari tapi nang galok ariang pintu nang basao ya nang sabalik mah bagian adisinan si Dio kabaraka paruik nalapa yang nandak katangwang pada menunggu nasi lamu abia dian suyo goreng kodalu mati lampu nyorapuang kesadonyo adek si Dio dole nan jogo
Sesudah mati lampu tentulah di pulau lampu ko balik dicaliak piring ialah kosong kemalo goreng tadi citu warna le laki ini oengong kengong le ke orang dapur na nasi na lu jual masak asitu warna le laki ini nan mendoa kadi langsung yo parui lalapa nandak tabado bakat oleh orang ko datuk yo bakuliling permisi kami dulu. Oh masih pilih permisi kami dulu tampaknya nasi tak kemasak tampaknya sambanan tak kado biarlah kami pulang je parui lapar yalah keluar orang kasadonyo tumpak di sidio nan yo kawannya lanyot lapuang goreng kasadonyo sampai di siku cerita laman doa malanakan wong di rumah sipil ambo kapaya nyolai salajo yang kamu diminta cituana lemo lalaki